Bir saniye durup en basit görünen şeyi düşünelim. Sağ, sol, ileri geri, yukarı aşağı. Bizim bütün dünyamız bu üç yönden oluşuyor. Bir odaya giriyorsun, sağa yürüyebiliyorsun. İleri gidebiliyorsun, yukarı bakabiliyorsun. Bir masa 3 boyutlu. Bir gezegen 3 boyutlu. Galaksiler 3 boyutlu uzayda dönüyor. Bedenimiz, hareketimiz, mimarimiz, teknolojimiz, hatta sezgilerimiz bile 3 boyutlu bir evrende yaşadığımızı varsayıyor. Ama burada rahatsız edici bir soru var. Evren gerçekten en başından beri 3 boyutlu olmak zorunda mıydı? Yani 3 boyut doğanın değişmez bir kararı mıydı? Yoksa evrenin erken dönemlerinde daha fazla boyut vardı da sadece 3 tanesi büyüyebildiği için biz bugün böyle bir evrende mi yaşıyoruz? Burada string gazı kozmolojisi devreye giriyor. String gazı kozmolojisi tam olarak bu soruya cevap vermeye çalışır. Bu modele göre erken evrende yalnızca 3 değil 9 uzaysal boyut vardı. Bizim gördüğümüz 3 boyut büyüdü, diğer 6 boyut ise çok küçük, sıkışmış ve görünmez kaldı. Bu modelde evren 3 boyutlu olduğu için büyümedi. Tam tersine yalnızca 3 boyut büyüyebildiği için evren bize 3 boyutlu görünüyor. Bu cümle ilk başta garip geliyor. Çünkü biz boyutları sahne gibi düşünürüz. Sanki önce uzay vardır, sonra olaylar o uzayın içinde gerçekleşir. Fakat sicim teorisinin erken evren senaryolarında uzayın kendisi de dinamik bir şeydir. Uzay sadece boş bir kutu değildir. Büyüyebilir, bükülebilir, sıkışabilir ve bazı yönleri devasa hale gelirken bazı yönleri mikroskobik ölçekte kalabilir. Şimdi bu fikri yavaş yavaş açalım. Bugünkü standart parçacık fiziğinde elektron, kuark gibi temel parçacıklar noktasal kabul edilir. Yani onları daha küçük ölçekte ölçtüğümüzde sanki hacimsiz noktalar gibi davranırlar. Sicim teorisi ise farklı bir öneri sunar. Temel varlıklar nokta değil, çok küçük titreşen iplikçiklerdir. Sicim kelimesi de buradan gelir. İplik tel anlamında. Bu iplikçikler farklı şekillerde titreştiğinde bize farklı parçacıklar gibi görünür. Bir gitar telini düşünün. Aynı tel farklı frekansta titreştiğinde farklı nota üretir. Sicim teorisinde de temel fikir buna benzer. Aynı temel iplik farklı titreşim biçimlerinde elektron, foton ya da başka parçacıklar olarak karşımıza çıkar. Fakat bu teorinin büyük bir bedeli vardır. Matematiksel olarak tutarlı çalışabilmesi için evrenin bizim gördüğümüzden daha fazla boyuta sahip olması gerekir. Yaygın anlatımda bu sayı 9 uzaysal boyut ve bir zamansal boyut olarak ifade edilir. Yani toplamda 10 boyutlu bir yapıdan söz edilir. Biz ise yalnızca 3 uzaysal boyutu deneyimleriz. Peki diğer 6 boyut nerede? Bu soru sicim teorisinin en büyük problemlerinden biridir. Cevap genellikle kompaktifikasyon, yani kompaktlaşma kavramıyla verilir. Kompaktlaşma kavramı bir boyutun çok küçük ölçekte kendi üzerine kıvrılmış olması demektir. Bunu anlamak için uzaktan görünen bir kabloyu düşünün. Çok uzaktan baktığınızda kablo sadece tek boyutlu bir çizgi gibi görünür. Üzerinde sadece ileri ve geri yön varmış gibi gelir. Ama kabloya çok yakından bakarsanız kablonun çevresinde dolanan ikinci bir yön olduğunu fark edersiniz. Bir karınca o kablonun üzerinde yalnızca ileri geri değil, kablonun etrafında da dönebilir. Yani bir boyut görünmez değildir. Sadece çok küçük olduğu için bizim ölçeğimizde fark edilmez. Sicim gazı kozmolojisi bu fikri erken evrene taşır. Modele göre başlangıçta tüm uzaysal boyutlar küçüktü. Evren devasa bir boşluk değildi. Bütün boyutlar sıkışık, yoğun ve sıcak bir durumdaydı. Bu döneme Hagedorn evresi denir. Hagedorn evresini şöyle düşünebiliriz. Normalde bir maddeye enerji verdiğimizde sıcaklık artar. Fakat sicim teorisinde çok yüksek enerjilerde ilginç bir durum ortaya çıkar. Enerji sadece sıcaklığı arttırmak yerine yeni sicim titreşimlerine, yeni uzama biçimlerine ve çok sayıda uyarılmış sicim durumuna gider. Bu yüzden Hagedorn sıcaklığı, sicim gazının ulaşabildiği özel bir yüksek sıcaklık bölgesi gibi davranır. Buradaki gaz kelimesi sizi yanıltmasın. Bu bildiğimiz oksijen ya da hidrojen gazı değildir. Burada gaz denmesinin sebebi çok sayıda sicimin bir arada bulunmasıdır. Yani erken evren parçacıklardan oluşan sıradan bir çorba gibi değil, titreşen, uzayan, dolanan sicimlerden oluşan yoğun bir ortam gibi düşünülür. Şimdi en kritik kavrama geliyoruz. Dolanım modları. Bir sicim kapalı bir halka gibi olabilir. Eğer uzayın bir boyutu küçük ve kendi üzerine kapanmışsa bu sicim o boyutun etrafına dolanabilir. Tıpkı bir lastik halkanın bir borunun çevresine sarılması gibi. Bu durumda sicim o boyutu sarar. Buna winding mod yani dolanım modu denir. Dolanım modu çok önemlidir. Çünkü sarılmış bir sicim
sardığı boyutun büyümesine engel olur. Bunu daha gündelik bir benzetmeyle düşünelim. Bir balonun etrafına sıkıca lastik bantlar sarıldığını hayal edin. Balonu şişirmek istersiniz ama lastikler balonun genişlemesine direnç gösterir. Balonun büyüyebilmesi için bu lastiklerin kopması, gevşemesi ya da birbirini yok etmesi gerekir. Sicim gazı kozmolojisinde de benzer bir durum vardır. Bir boyutun büyüyebilmesi için o boyutun etrafına sarılmış sicimlerin ortadan kalkması gerekir. Birbirine ters yönde dolanmış sicimler karşılaşmalı, etkileşmeli ve dolanımlarını iptal etmelidir. Burada mesele sadece sicimler var demek değildir. Bu sicimler birbirini bulabiliyor mu? Çünkü bir boyutun büyümesinin önündeki engel o boyuta sarılmış sicimlerdir. Eğer bu sarılmış sicimler birbirleriyle karşılaşıp etkisiz hale geliyorsa o boyut üzerindeki baskı da kalkar. Boyut genişleyebilir. Eğer karşılaşmazlarsa o boyut küçük kalır. Ve işte bütün hikayenin merkezindeki fikir burada ortaya çıkar. Bir boyutlu sicimlerin birbirini verimli biçimde bulup kesişmesi en fazla 3 uzaysal boyutta gerçekleşir. Bunu anlamak için daha önce basit bir örnek düşünelim. İki insan dar bir koridorda yürüyorsa karşılaşmaları çok kolaydır. Çünkü hareket edebilecekleri alan sınırlıdır. Koridor tek boyutluya yakın bir ortam gibidir. İleri ve geri. Ancak aynı iki insanı geniş bir meydana koyarsanız karşılaşmaları hala mümkündür. Biraz daha az garantilidir. Çünkü artık sağa sola kaçabilirler. Şimdi aynı mantığı 3 boyuta taşıyalım. İki küçük nesne havada rastgele hareket ediyorsa birbirini bulmaları daha da zorlaşır. Hareket alanı büyüdükçe karşılaşma ihtimali azalır. Daha yüksek boyutlarda bu zorluk çok daha dramatik hale gelir. Çünkü nesnelerin birbirinin yanından geçebileceği daha fazla yön vardır. Biz bunu sezgisel olarak hayal edemiyoruz. Çünkü zihnimiz 3 boyuta alışmıştır. Ama matematiksel fikir basittir. Hareket edebilecek yön sayısı arttıkça iki uzamış nesnenin gerçekten karşılaşıp etkileşmesi daha zor hale gelir. Sicim gazı kozmolojisinin iddiası şudur. Sicimler bir boyutlu nesnelerdir. Bunların birbirini bulup dolanımlarını iptal edebilmesi için uzayın boyut sayısı kritik önemlidir. 3 uzaysal boyutta bu karşılaşmalar verimli biçimde gerçekleşebilir. Daha fazla boyutta ise sicimler çoğunlukla birbirinin yanından geçer. Kesişme ihtimali düşer. Dolanımlar iptal edilemez ve boyutlar haliyle büyümez. Bu yüzden erken evrende 9 uzaysal boyutun tamamı başlangıçta küçük olsa bile yalnızca 3 tanesi dolanım engelinden kurtulabilir. O 3 boyut genişler, diğer 6 boyut sıkışık kalır. Ve biz büyüyebilen 3 boyutun içinde yaşayan varlıklar olarak ortaya çıkarız. Burada çok önemli bir ayrım var. Bu model evren 3 boyutlu meydana getirildi demiyor. 3 boyut büyüyebilen boyutlarda diyor. Yani 3 boyut başlangıçtaki zorunlu geometri değil, erken evrenin dinamik bir sonucudur. Bu fikir sezgimizi tersine çevirir. Biz normalde uzayın boyutlarını değişmez bir arka plan gibi düşünürüz. Ama bu senaryoda boyutlar da fiziksel süreçlerin sonucudur. Hangi boyutların büyük olacağı erken evrendeki sicimlerin nasıl davrandığına bağlıdır. Neden tam olarak 6 boyut küçük kaldı? Sicim teorisinin yaygın çerçevesinde toplam 9 uzaysal boyut vardır. Eğer bunlardan 3'ü büyürse geriye 6 uzaysal boyut kalır. Bu 6 boyut ortadan kaybolmaz. Sadece çok küçük ölçekte kıvrılmış halde kalır. Yani evrenin dokusu içerisinde hala yer alırlar. Fakat bizim ölçüm araçlarımızda doğrudan deneyimlediğimiz büyük yönler haline gelmezler. Bu 6 boyutu gözümüzde görememizin sebebi onların yokluğu değildir, ölçek farkıdır. Bir şehre uçaktan baktığınızda sokak lambalarının kablolarını göremezsiniz. Bu kablolar yok demek değildir. Sadece senin baktığın ölçek onları seçmeye uygun değildir. Aynı şekilde ekstra boyutlarda varsa bizim günlük ölçeğimizde görünmez hale gelecek kadar küçük olabilir. Burada dikkatli olmak gerekiyor. Sicim gazı kozmolojisi kanıtlanmış bir gerçek değildir. Bu sicim teorisi içinde geliştirilmiş bir erken evren senaryosudur. Gücü çok temel bir soruya mekanizma önermesidir. Neden yalnızca 3 büyük uzaysal boyut görüyoruz? Zayıf tarafı ise deneysel doğrulamanın son derece zor olmasıdır. Çünkü bu olaylar evrenin erişebildiğimiz en erken dönemlerinden bile önceki çok yüksek enerji koşullarıyla ilgilidir. Yani doğrudan laboratuvarda tekrar edemeyeceğimiz kadar uç bir fizik bölgesinden söz ediyoruz. Eğer erken evren gerçekten Hagedorn benzeri bir sicim gazı evresinden geçtiyse bu süreç kozmik mikrodalga arka planında ya da erken evrenden kalan kütle çekim dalgalarında bazı izler bırakabilir. Bugün galaksiler, yıldızlar ve büyük kozmik ağlar varsa bunun sebebi erken evrendeki çok küçük dalgalanmalardır. Başlangıçta madde her yerde tamamen eşit dağılmadı.
Çünkü çok küçük yoğunluk farkları vardı. Zamanla kütle çekimi bu farkları büyüttü. Daha yoğun bölgeler daha fazla madde çekti. Böylece galaksiler ve galaksi kümeleri oluştu. String gazı kozmolojisi ise farklı bir yol önerir. Bu senaryoda erken evrendeki termal sicim dalgalanmaları, yani sicim gazının sıcaklık ve enerji kaynaklı küçük düzensizlikleri, daha sonra kozmik yapılara dönüşecek ilk izleri oluşturabilmektedir. Şimdi tekrar ana soruya dönelim. Evren neden 3 boyutlu? Çünkü büyük ölçekte genişlemiş olan boyutlar bunlar. Sicim gazı kozmolojisinin cevabı ise daha çarpıcı. Çünkü erken evrende yalnızca 3 boyut kendisini saran sicimlerden kurtulabildi. Bu bir tür kozmik seçim mekanizmasıdır. 9 uzaysal boyutun tamamı başlangıçta adaydır. Hepsi küçük ve sıkışıktır. Hepsinin etrafında dolanan sicimler vardır. Her boyut büyümek için bu dolanımlardan kurtulmak zorundadır. Fakat sicimlerin birbirini bulup dolanımı iptal etmesi yalnızca 3 boyutta verimli çalışır. Bu 3 boyut engelden kurtulur ve genişler. Diğerleri küçük kalır. Böyle bakınca bizim evrenimiz mümkün olan bütün boyutların serbestçe büyüdüğü bir evren değildir. Tam tersine büyüme izni alabilen çok az sayıda boyutun evrenidir. Bu fikir felsefi olarak da sarsıcıdır çünkü bize şunu söyler. Yaşadığımız gerçeklik tüm mümkün yapının tamamı değildir. Biz büyüyen kısmın içindeyiz. Geri kalan kısım evrenin derin geometrisinde saklı olabilir. Bu teknik anlamda bir ölçek problemidir. Ekstra boyutlar varsa çok küçük oldukları için gündelik fizik içinde görünmezler. Bir parçacığın hareketinde kütle çekimin çok küçük ölçekli davranışı ya da erken evrenin izlerinde dolaylı etkiler bırakabilirler. Ekstra boyutlar Planck ölçeğine yakın kadar küçükse onları doğrudan görmek bugünkü teknolojinin çok ötesindedir. Planck ölçeği fizik yasalarının kuantum kütle çekimiyle birleşmek zorunda kaldığı olağanüstü küçük ölçektir. Bu ölçekte artık bildiğimiz uzay zaman kavramı bile klasik anlamını kaybeder. Sicim teorisi de tam olarak bu sınırda devreye girmeye çalışır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Biz sadece 3 boyutlu bir evrende mi yaşıyoruz yoksa yalnızca 3 boyutunu görebildiğimiz daha büyük bir geometrinin içinde mi hareket ediyoruz? Dinlediğiniz için teşekkürler, sağlıcakla kalın.